Mbarara City. Nitwesiima munonga kureba ngu twara amashomero gaitu nigatujwekyera kugyenda Soroti nangwa na n'ahandi n'ahandi turugire Mbale twaruga n'ahandi. Nituhagira eby'emizaano ahakuba omuntu kubaho omuzaano gwonka ni talent, omuzaano gwonka ni bizinesi, omuzaano gwonka nigubaasa kuyamba omwana nyentsya agire eki yaarugamu eky'amaani. Twareebera abairuki b'amaani, twareebera emipiira oku abantu oku barikugihagira bakaihamu sente, nikyo turikugira ngu hati omwana tumukuze adevelopinge talent ye agyende nyentsya emubeere nungi. Batutegese burungi era twaba twagira ku Thursday nitukampinga nituzanya batutureyininga buri kimwe era titwine ekitutamanyi twine kumekinga shuwa nti batuturetera ebikopo. Ahabw'okugira ngu babaire bakiri aha ishomero barikukora ebigyezo kandi ezi tournament noreeba nizikira kubaho obwire bamara bati kuhuumura so tinkuza kukugira ngu tufunire obwire burikumara kugira ngu tukore buri kimwe kimwe kyona ekirikwetaagisa kwonka ndi sure ngu eki tukozire it is going to help us kutwara abaana baitu kandi ba performinge gye. Abaana tubaihire omu mashomero agatari gamwe na gamwe omu tawuni omu ninga omu city yaitu egi kurugiirira oku baabaire nibazaana gye aha city level competitions ahu twatooriine. Kandi abaana tumazire nabo obwire burikuhika wiiki emwe omu kampu ahu tubaire nitutureyininga buri izooba.